Sa ika-66 na anibersaryo kang Social Security System o SSS Bicol, asin sa selebrasyon kang SSS Pensioners Day, 300 na pensioners kay ni sa Albay ang natauaning pakonsuelo kasudma, kabali sa mga serbisyong libreng tig-opreser, and medical consultation. Nagkaigwa maning parapol asin pakawat sa aktibidad. Pira sa mga naimbitara na mag-atindir ang 65 anyos na retired pensioners na si Lolo Salvador asin Lolo Ricardo. Papasalamat kami. Karga rin kurang na rupiah mga dumang kapag sa ulan, mabayad ka mga 60. I-delivery, mabot ka pa. Hindi trabaho mga ini. Kung di ka nagtrabaho, dahil man kami iulog sa SS. Kaya bintay lang, mag-ulog ka, kagamin may kagawado ka man. Apwera sa medical consultation, may libreng tusarman, may e-center man na ipiglatag sa venue. Sigun kay Elenita Samblero, Vice President kang SSS Bicol Luzon Division, iniman ang saindang pagingan makapagpasalamat sa saindang pensioners. Parang this is our treat. Kumbaga, pigtitreat ni Sinda para magkaikwang social, yung mga mamit maninda so kapwa ninda pensionado. And of course, may kadikit kaming programa para naman mapaugmata sinda, even for a short period of half day. Kasabay kaini, pigtungkusan man kang ahensya ang Kagayunan kan Pension Loan Program o PLP, kung saan pwede sir na makautang ang saindang pensioners, sundo 200,000 pesos. Ipop-promote mi ini para matabangan, lalo na itong siyempre mga pensionado tana, arami man na dai kulang ang pension na pigre-receive. So may pension loan program kami. Sa pinakauring datos, 3.5 million ang aktibong SSS pensioners sa bilog na Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.